Awak laén, ateueh Nabi nyang keu ngon keujahatan keubalah. Lôn peugah saboh cuntoh. Pernah, Yahudi sidroe, sidroe Yahudi nyang geupeugah akai bunoe Yahudi bunoe, bék tapeugah gét tanyoe. Na Yahudi sidroe di Madinah. Iji buet nyang mita seudeukah watée uroe, lakée-lakée péng bagoe. Maka ijak-jak, hana ijak, buta mata. Gak bisa berjalan. Iduek keu keudè droe, keu keudè gob di kota Madinah. Jadi, tiep-tiep uroe buet jih teunak-teunak Nabi. Saudara-saudara sekalian, peureulée neuteupeue lé droeneuh bahwa nanggroe geutanyoe dalam keadaan bahaya. Meurasakan bahaya nyoe di Meukah nyoe kaum Madinah. Masyarakat-masyarakat Madinah nyoe ka keunong racôn mandum, masyarakat Madinah. Karena sigohlom nyan ka keunong racôn ureuëng kota Meukah. Ureuëng